こんにちは。 Hello. 任天堂ランドは先ほどレジが言ったように As Reggie described, Nintendo Land gathers attractions based on many of our most popular franchises into a Nintendo theme park. オリジナルタイトルの These 世界観 attractions や borrow キャラクター atmosphere の特性 and を character 変えた of the original 全く新 titles しい遊びを and 含めた rearrange アトラ them クションです into completely new types of play. そんなテーマパークに Your me visits the theme park, and your me will change into a new costume for each attraction. You will enjoy that attraction as a character in that world. That's Nintendo Land. 任天堂ランドには全部で12種類 Nintendo の Land is a single game that brings together 12 different attractions. 会場に来ていただいた For お those 客様に visiting は E3, 12種類の中 we か have ら 5 of those 5種 12 類のアトラクションを attractions for you 体 to 験で try. きるようにしましたその5種類のアトラクションというの Among は these 5, ゼルダの伝説 The Legend of Zelda Battle Quest, アニマルクロッシング Animal Crossing スイートデイ Sweet Day, and Luigi's Ghost Mansion are multiplayer attractions that there is no mistaking get everyone excited. シングルプレイのアトラクションはドンキー We will コン also グ show の the single-player attraction Donkey Kong's Crash Course アトラクション and です Takamaru's Ninja Castle. 高丸の忍者キャッスルは In Wii U Takamaru's GameSpot Ninja を使って Castle, you'll use 手裏 the 剣を Wii U 投げるゲーム gamepad で to hit 昨年 targets の with throwing E3 で stars. コンセプトビデオを And 見 it た may be 方には familiar to 同 those じか of もしれ you ません who ね saw last year's E3 concept どんな風に video. 仕上がってきたかはぜひ I 会 hope 場 you will で try it on the 試して show ほしいと思 floor いま to す see how it has progressed. まずは Wii U ゲームパッドを手にした一人のプレイヤー What が kind of new Wii U の multiplayer 他の experiences プレイヤー will be たちと possible 混ざった時に when ど one んな player with the プレイ Wii U が可能かという gamepad ことを joins a 説 group 明 of します players who are playing with Wii remotes? Wii U ゲームパッドを持 Clearly, った the プレイヤ player ー with は the Wii U 明らかに gamepad 特別な takes 役割を on 果 a たします special role. 他のプレイヤーと同じゲー Playing ム in の the 世界 same にいな game がら world 違う視点で as the 違 other う情報を players, 得て but from a different 完全 perspective に違う役割で with プレイし different information and in a completely 非対称 different な role. ゲームプレイが可能になるんです This makes asymmetric gameplay possible. その一つの例として今日は To 会 offer an 場で example, 体験できる I'd アトラ like ク to ションの中 demonstrate から one of the attractions we'll have on the show floor, ご紹介したいと思います Luigi's Ghost Mansion. 皆さんはお化け屋敷の暗い通路を Have you ever walked nervously down the corridors 急に of a haunted 後ろに house 何か only の to 気配 suddenly を感じて feel something behind you バッ振り返ったり and そん quickly な turn 経験は around? ないですかルイージのゴー This スト is マン what ション you'll は feel その感覚を体 in 験できます multiplayer Luigi's Mansion. このアトラクションはいわゆるホラー映画のような This attraction, 弱い much 人 like 間 in a が協 horror 力 film, していかに features a 強い stronger ゴーストを倒せ ghost るかという chasing a group of ゲーム weaker players who better work together or else. このゲームでは Wii U ゲームパッドでゴーストを In 操 this るプレイヤー game, も both the ghost 彼 player が追いか using け the る Wii U 人間 gamepad も同じ screen フ and ロア his の様子を見てい pursuers るのですが are その viewing, 感じ and 方 his は pursuers 全 viewing く the 異なります TV are seeing the same floor of the mansion, but what they're 中央のス sensing クリーン is と entirely different. 横のゲームパッドの画面をよ If you く look 見比べ closely る at と the center screen, 決定 which 的に違う represents と the こ big ろがあり TV, ます compared to the side screens ゲ showing ー the ムパッ gamepad ドで view, ゴーストを you'll 操 soon る notice プレイ that ヤ they're ー quite は different. ゲームパッドの画面で The いつで gamepad も ghost 全てのキャ can ラク see タ all ー the が見え players ます all the が time, but the other players cannot see the ghost. フロアに四隅にいるのが人間たちで真ん中 In に the いるの four がゴースト corners, ですね you see the human players, ところが中央 and の in ス the クリーンを見てくださ center い is the ghost. ゴーストの姿が Now 見 look え at ま the せん main ね screen. The テレ ghost ビ画面を見 is ている not 人に here. はゴーストが The 見えない people playing on the main screen なのでこれ cannot see the は見え ghost. ない敵と戦うという本当 Fighting に against 一 an 方的 enemy な you can't 一 see 方だけが有利なゲー seems ム like だ a と truly one-sided advantage. 人間たちにゴーストの But 姿 the は見 Wii えません remotes が rumble ゴーストが近くに来 when る the と ghost gets near. Wii リモコンが振動して知らせてくれます人間たちは So, お互い if に the 自分の teammates そばに don't いるよ cooperate by talking 声を to 掛 each け合いな other がら when the 協力 ghost し is ない near, と they ゴースト won't に be able 立 to ち入 track ってき it ません down. 人間たちの目的は Their 手に持 objective っ is た to 懐中 shine 電 their 灯で flashlights ゴー on ス the トを照ら ghost し出 to して damage the ghost until they 懐中 defeat 電灯 it. の光でゴーストにダメージを与えて倒すことですでもつけっぱなしにしていると電池がなくなる But の if で they 注意 leave が必要 their lights on too long, their batteries will run out. あ懐中電灯の光が当たってゴースト When が the ダメージを flashlight 受け beam るんで hits す the ね ghost, he takes damage. ゴーストのライフは最初100あって The ghost life 光に meter 当たってい starts る at 時間だけこのライフ 100, が and 削 it られてい drops き the ます entire time ライ it's フが lit ゼロ up. になってしまうとゴース If ト it の負け reaches zero, the ghost loses. 次はゴーストが人間を触って驚かそうとしてますね Oh, こうして okay, the ゴー ghost ス has トが attacked 人 one 間 of に the 触る humans. と人間は気絶してしまいます When this happens, the human 気絶してしま faints, うと and when も you う動き faint, 回ること you がで can't きな walk くな around ります anymore. 人間が4人とも気絶して If しま all う four とゴー humans スト are の down 勝ち at で the す same time, the ghost wins. 気絶している人のところに Here 仲 you 間が see the 近づ other いて players 懐中 shining 電 their 灯の flashlights 光を on the one 当て who ますね fainted. こうし
して一定時間 If you do 光 this を当て long てあげると enough, the player 気 who 絶した人 fainted でも will 復 wake up 活する again. ことができます。全員気絶してし You'll ま have わ to な help いよ your うに、 fallen partner そうするには to make 気絶した sure 人を your team 助けてあげること doesn't が必要です。
今度はダウンした仲間に光を当てて、 But 懐中 as 電 they're 灯の shining 電 their 池が lights な on くな their ってしまいまし partner, た。 their batteries are 電池 running が切 low. れると懐中電灯のパワーがどんどん弱 As く the なって batteries run 最後には low, 光らな the くなってしま power う of か the ら電 flashlight 池の補充が gets 必要 weaker です。 until it goes out altogether. でも電池を取りに行くとゴースト Before you も lose その all ことを power, 予想 you'll してま need す to か get ら more 待ち伏 batteries. せされてしまう But of 注意が course, しないといけないです the ね。 ghost will also guess at this and may be lying in wait, so you have to be careful. 仲間の救出に一生懸命なところにゴースト The が ghost 襲って attacked き when ま they し were たね。 doing all they could to revive their 何かに fallen 夢中になる comrade. と周りのことが気にならなくなってしまう You っていう don't の pay はよくある attention, ことです。 you often で lose も track of what's 気絶 happening してい around る you. 人もウィリモコンが But 振動して because ゴーストが近くにいると The いうことを remote 教 of え the てくれ person ま who すから fainted still 気 rumbles 絶していな when the がらで ghost も協力 approaches. しないと They ダメ have で to す。 tell the players around them to watch out and help in their own revival. 今度は Oh. 通路の真ん中で Here, the players have 挟み撃 surrounded ち the にされ ghost て in し the まいました hallway. ね。この状態では無事に逃げ出すことはなかなか難しいので It's difficult to もうダ escape メ from ージを this 覚悟して unharmed, so you have to prepare for the どんどん逃 damage. げるしかないですね。 And as the ghosts race to get away. はい、逃げていきました。どうだったでしょう。 What リ did ー you ズのゴー think? ストマンションがどんなゲームか少し理解してもらえたと思います。 I think now you understand a little better what kind of attraction 実は Luigi's Ghost Mansion 見る is. のと実際に遊ぶのとで But は全然 seeing 感じ is 方が different 違い than ます。 playing. ぜひ会場で体験してほしいと So 思います。 I'm sure it will feel quite different. So please try it out on the show floor. 私は家族や友達とテーマパークに遊びに行くのが I love 大好き visiting theme parks 多分 together 皆 with さ my んも family and friends. Maybe you do ただし too. テーマパークは世界中にた While く there さん are あります many of が them around 任 the 天堂 world, のキャラクターが the 登場す only るテー one マパークは featuring 任天堂 Nintendo ランドしかありません。 is Nintendo Land. 最後に任天堂ランドをも Before う we 一度 leave, ご覧ください。 please take one more look. Please take a look. I'm happy to announce that in this theme park, there's no waiting. Nintendo Land will launch at the same time as the Wii U hardware this holiday.